wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fadhil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma ila arwahabihi wa ikhwanihi min anbiya wa mursalin wa sahabati ajma'in. Attabin lahum ihsan ila min dihim thumma ila arwahi abainah wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina ومشايخنا ومعلمينا في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومنهم صلى شيخنا مربى ارواحنا الحبيب علي بن احمد بن رحمن السلام وشيخنا مربى ارواحنا اي هجيد يعودين من بخير ورسولهما وفروعهما من الشيخ محمد والبدر المرسول وفروعه وذوي الحقوق عليهم اجمعين ان الله يتغشاهم بالرحمه والمغفره ان الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم الجنه ويعيد علينا من بركاتهم واسرارهم وانوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرماتهم وامدادهم في الدين والدنيا والاخره. الفاتحه على هذه النيه وعلى كل نيه صالحه جالبه لكل خير دافع لكل شر. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناشر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. فروية بسم الله الرحمن الرحيم. وروية أن داوود عليه السلام تمنى يوما من الأيام منزلة آبائه إبراهيم وإسحاق ويعقوب وسأل عليه السلام ربه أن يمتحنه كما امتحنهم ويعطيه من الفضل ما أعطاهم. فأوحى الله تعالى إليه أنك تبتلى في يوم كذا فاحترس. فلما كان ذلك اليوم جاءه الشيطان فتمثل له في صورة حمامة من ذهب فيها من كل لون حسن فأعجبه حسنها فمد يده ليأخذها ويريها بني إسرائيل ينظروا إلى قدرة الله تعالى
فطارت غير بعيد فتبعها فطارت من كوة فنظر داود أين تقع فأبصر داود امرأة في بستان تغتسل فعجب داود من حسنها وحانت منها التفاتة فأبصرت ظله فنقضت شعرها فغطى بدنها فزاده إعجابا فسأل عنها فقيل له إنها امرأة أورياء وطلب منها منه أن يطلقها ليتزوجها فذلك جائز من غير نكير إلا أن داود عليه السلام لعظم منزلته وارتفاع مرتبته وعلو شأنه لا ينبغي له أن يسأل رجلا ليس له إلا امرأة واحدة أن ينزل عنها فيتزوجها ما كثرة نسائه بل كان المناسب له أن يغلب هواه ويصبر على ما امتحنه به فلذلك عاتبه الله تعالى وقال داود لابنه سليمان عليهما السلام يا بني امشي خلف الأسد والأسود أي العظيم من الحيات وفيه سواد وما في الصحاح ولا تمشي خلف المرأة وقال مجاهد إذا أقبلت المرأة جلس إبليس على رأسها وزينها لمن ينظر وإذا أدبرت جلس على أجهزتها وزينها لمن ينظر الله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله على من نفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم وروي روايكم أسيم berkenaan tentang Nabi Allah Daud alaihissalam. Allah uji dengan apa kemarin itu? Dengan pandangan kepada seorang perempuan itu. Makanya inti lihat perempuan sekali-kali aja ya. Jangan apa? Jangan berkali-kali. Berkali-kali perempuan yang bukan mahrum ente nanti bisa apa tuh? Bisa menghilangkan kemanisan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama perempuan itu juga. Perempuan lihat laki-laki yang bukan mahrumnya sama itu juga. Akhirnya kenikmatan baca Quran enggak ada. Kenikmatan baca apapun enggak ada. Kenapa demikian tuh? Sebab tadi apa tuh? Pandangan yang bukan apa? Yang bukan kepada mahramnya. Kalau pengen mandang lama ke suaminya, kan yang lama ke anaknya atau ke siapa? Ke adiknya tuh biar lama tuh suami liatin makin enak gitu berdua. Kebun tetangga lebih indah dari apa? Kebun sendiri, katelo topik. Orang kebanyakan lihat bini orang lain lebih apa? Karena pandangan matanya udah keseringan lihat ke perempuan lain tuh. Coba ente punya pandangan mata, jangan lihat perempuan yang bukan makhluk ente. Akan pengaruhnya itu ngelihat bini ente lebih cakep dari semua. Tumben cakep bini ane. Karena mata ente udah apa itu? Udah menjaga dari melihat perempuan yang bukan apa? Yang bukan makhluk ente. Kayak begitu. Lagi ente pacaran sama pacar ente itu. Kan ente ngeliat pacar ente paling apa? Kenapa? Mata ente gak ke perempuan lain tuh begitu. Pas udah akad nikah, anak baru satu, mata ente udah kemana? Lu belok.
lihat bisa tetangga, ya Allah cakep banget. Lihat dirinya, ya Allah kayak kucing gue. Dapur sumur kasur, dapur sumur kasur. Makanya itu begitu, demikian tuh pengaruhnya tuh. Pengaruh apa tuh? Melihat kepada yang bukan mahram kita, yang Allah haramin begitu pengaruh. Sama perempuan kayak gitu juga. Perempuan sering lihat laki-laki yang bukan mahramnya, nanti pengaruhnya keliat, ngeliat suaminya udah enak pada akhirnya. Bang, lo jelek banget sih, Bang. Emang jelek. Jangan ngomongin. Emang jangan ngomongin. Cuma kalau dia udah tidak pernah melihat kepada apa tadi? Laki-laki yang bukan mahramnya, dia ngelihat lakinya seneng bawaannya. Cakep, Bang, paling ganteng, Bang, sekarang, Bang. Sekarang. Kemarin kaget. Pas ngaji ukut, oh iya, paling ganteng, Bang, udara. Amalin tuh yang laki yang perempuan ya. Kayak begitu ya. Jadi ente usahain pandangan mata ini jangan apa? Jangan melihat kepada pandangan yang Allah haramkan tadi. Yang laki ngelihat kepada perempuan yang bukan apa tadi? Mahramnya. Sama dengan perempuan demikian. Ente rasain gak tuh? Baca Quran gak enak, gak ada nikmatnya, ya mulail, gak ada kenikmatan sama sekali. Ente rasain gak begitu? Kalau ngerasain begitu, itu sebab pandangan apa tadi tuh? Pandangan mata kepada hal yang Allah haramkan tadi. Nabi Daud Allah uji tuh dengan apa tadi? Dengan pemandang perempuan tuh, pandangan mata tuh semua tuh. Kalau yang punya pacar gimana? Emang gak ngeliatin? Liatin sekali-kali, curi matanya itu. Kali-kali nggak boleh, tapi istighfar astagfirullah dosaan itu. Gitu, akuin tuh, ente dosa di situ, ente akuin begitu. Kenapa ane pindah kemari, kenapa? Ane di situ, begini ke perempuan tuh. Jadi mata ane ngusahain apa tuh? Lirik perempuan. Yang untung dia. Dia kan pura-pura ngipas. Apa ke perawan, kalau gitu. Ane begini dulu. Sekarang begini, jangan menang. Si Ariel tuh otaknya panjang, dia pura-pura diem. Kalau otaknya lagi mikir, gimana caranya bela perempuan nih lagi. Tumben, ada yang baru tumben, gak ada nipas. Biasanya makan. Kayak begitu ya. Jadi pandangan mata ente jangan sampai apa? Melihat kepada hal yang Allah haramkan tadi. Tadi sebabnya itu tadi itu. Nabi Daud alaihissalam Allah uji dengan apa tadi? Dengan pandangan mata kepada perempuan. Lagi kira-kira orang. Nah, ente amalin kayak begitu. Yang perempuan yang udah punya bini jangan pernah melihat kepada perempuan yang ada. Yang bukan mahram kita. Yang pada akhirnya kita lihat bini kita cakep terus, indah terus, cantik terus, sama perempuan juga. Perempuan yang udah nikah, jangan sekali-kali ngelihat kepada apa? Laki-laki apa? Yang bukan mahram, lihat TV, televisi itu, lihat sinetron. Kan gak ganteng. Lihat laki kita, astagfirullahaladzim. Sinetron cakep-cakep kan pilihan semua, sortiran. So. Kalau kucing-kucing anggora, cakep-cakep. Makanya ente begitu, jangan sering-sering lah tuh, laki-laki yang bukan tadi apa? Yang bukan mahram. Kayak begitu amalin ya, amalin tuh. Sama yang bujangan, yang perawan sama kayak begitu. Yang ente udah punya pacar tuh sama kayak begitu. Jangan yang perempuan nanti pesan yang udah punya pacar, jangan mau tangannya dipegang sama laki-laki yang baru pacar ente, jangan mau. Jangan apa lagi apa? Diboncengin motor. Laki-laki akalnya banyak, ente yang perawan. Dia pura-pura ngerem. Otak lo di gue sini. Jangan mau ente perempuan nih yang masih perawan punya pacar di sini sama-sama jamaah gitu. Bonjengin motor, otaknya banyak laki-laki. Kadang-kadang pura-pura mati mesinnya jalan bareng tuh. Akalnya banyak. Kadang-kadang lagi kenceng ngebut, direm mendadak. Biar dia dapet. Kemarin, tiga-tiga dua deh. Orang aneh bilang setan semua. Itu aneh gak percaya sih. Ini pesan begitu ya, perempuan ya, yang masih perawan, punya pacar sama-sama jamaah. Tangannya jangan diapain? Jangan dipegang, jangan dikasih. Bang, pegang nanti kalau sudah apa?
udah halal, udah saya terima nikahnya Fulanah binti Fulan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai tuh, baru silakan mau pegang dari mana bang, silakan bang. Dari atas boleh, dari bawah boleh, tengah juga boleh, terserah bang pokoknya deh, mau belok boleh. Semua ngerti kagak lu tau. Ada biasanya sekarang bujangan yang kita omongin ini pada ngerti. Banyak kali lihat IG. Ngerti kagak. Itu perempuan yang perawan ya. Jangan sekali-kali tangan anti dipegang oleh laki-laki yang pacar yang baru pacar anti. Jangan sekali-kali. Nanti kalau udah pengen pegangnya sudah apa? Sudah akan nikah, sudah halal. Baru silahkan pegang dari mana, silahkan diperbolehkan. Sama yang laki yang ganteng, jangan mau dipegang oleh perawan. Jangan mau ente. Kadang-kadang yang perawan suka ngakalin juga. Ya, cowoknya ganteng nih, pacarnya ganteng. Nyari selah buat pegang tangannya tuh ente. Sama kayak begitu. Ente tuh. Jangan boleh tuh sak. Mana boleh? Mana boleh? Kayak begitu ya. Nah, ini Nabi Allah SAW, dia Allah uji dengan apa tadi? Dengan pandangan mata kepada perempuan yang bukan mahramnya. Mengalami rahimahullah dia mengatakan, waruya diriwayatkan, anna Dawud alaihissalam, Nabi Dawud alaihissalam, tamanna yawman al-ayyami manzilata abaihi Ibrahim wa Ishaq wa Ya'qub. Satu waktu, satu hari beliau pernah berkeinginan mendapatkan kedudukan datuk-datuk beliau ini. Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Ishaq, Nabi Ya'qub kan orang-orang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, pengen mendapatkan kedudukan siapa tadi? Datuk-datuknya, kakek-kakeknya. Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ishaq, Nabi Allah Ya'qub alaihi wassalam. Wa sa'ala alaihi salam rabbahu ayyamtahinahu kama imtanahanahum. Dan beliau Nabi Allah Daud alaihi salam minta kepada Allah agar Allah uji beliau sebagaimana Allah menguji datuk-datuk mereka semua. Yang Allah uji kepada Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ishaq, Nabiullah Ya'qub alaihimussalam, minta biar juga diuji kepada Nabiullah Daud alaihissalam. Wa yu'tiyahunna al-fadli ma'a'tahum. Dan beliau minta kepada Allah agar Allah berikan anugerah yang Allah berikan kepada mereka semua. Jadi beliau minta pertama ujiannya, yang kedua minta apa tadi? Anugerah yang Allah telah anugerahkan kepada Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ishaq dan Nabi Allah Ya'qub alaihi wassalam. Fa'awhallahu ta'ala ilaihi annaka tubtala fi yawmin kada fahtaris. Allah berikan wahyu bahwa Nabi Allah Daud alaihi wassalam nanti akan diuji satu hari dengan ujian ini, maka hati-hatilah. Allah udah kasih tahu tuh, nanti bakal diuji tapi harus apa tadi? Hati-hati. Bagaimana ujiannya? Ini falamma kana dhalikal yawm, datang ini hari ujiannya Nabi Allah Daud alaihi salam. Ja'ahu syaitan, datang setan kepada Nabi Allah Daud alaihi salam. Fatamathala lahu fi surati hamamatin min dhahabin fiha min kulli lawnin hasanin. Datang setan tapi bentuknya bentuk burung dara yang terbuat dari emas. Cakepnya luar biasa, sangat indah warnanya tuh. Setan nih kerjaannya nih. Setan bisa berubah bentuk. Yang sering anjing, yang sering ular. Tapi juga bisa jadi apa tadi? Bisa jadi burung dara tuh. Itu yang suka main burung dara, tahu kan tuh. Kadang-kadang ada pandangan tuh. Iya tuh. Iya. Kadang-kadang gua dondang sengaja, gua ngakalin burung apa? Burung orang dan ngakalin sengaja tuh. Isi jagung tuh sengaja. Otak kita semua begitu kan tuh. Datang burung dara. Ente dapat itu khawatir bukan mendarah akhir tadi apa tuh? Setan tuh, kita khawatir tuh. Sering begitu seringnya tuh. Tahu-tahunya hilang. Tahu-tahunya apa? Hilang tahu-tahunya. Kayak begitu tuh. Ini udah kejadian di zaman siapa ini? Nabi Allah Daud alaihi salam. Setan datang tapi bentuknya apa? Burung dara yang terbuat dari emas. Fa'ajabahu husnuha. Keindahan itu burung dara menarik hati Nabi Allah Daud alaihi salam, membuat dia kagum Nabi Allah alaihi salam. Saking cakepnya tuh burung dara yang terbuat dari emas. Famadda yadahu, maka dia mengulurkan tangannya. Liyakhudaha, untuk mengambil itu burung dara yang terbuat dari emas. Wa yuriyaha bani Israila liyanzuru ila qudratillahi ta'ala. Maka Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, Nabi Allah Daud alaihi salam
beliau pengen menunjukin ini burung darah yang terbuat dari emas kepada orang-orang Bani Israel, dan mereka semua melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Fatarat ghayra ba'idin. Ini burung darah terbang enggak jauh. Fatarat min kawbatin, kemudian terbang dari sebuah lubang celah dinding. Burung darahnya main celah di dinding, terbang terus. Kemudian setelah itu panazara Dawudu aina taqa'u. Nabi Daud alaihissalam melihat itu. Ini burung main celah di mana? Jadi ngikutin tuh. Tadi burung yang terbuat dari apa tadi? Dari emas, diikuti terbang sampai main celah di lubang dinding, sampai main celah terakhir Nabi Daud ikuti terus tuh karena pengen nangkep. Pak Abu Sarah, padahal ini burung tadi siapa itu? Setan tuh. Kemudian pada akhirnya bagaimana? Ma'arusara Dawudu imra'atan fi busnanin taghtasilu. Nabiullah SAW melihat ada seorang perempuan di sebuah kebun lagi mandi. Ya Allah, pas menclok itu burung, tahu-tahu ada apa? Ada perempuan lagi apa? Lagi mandi, ya Allah. Perempuan lagi mandi cakep gak? Ya, ini gak jawab lagi. Fa'ajiba Dawudu min husniha. Nabiullah SAW, beliau terkagum-kagum itu karena keindahan, kecantikan itu perempuan. Ini ambil burung udah apa nih? Udah lupa. Orang lihat apa tuh? Lihat perempuan. Ente yang tukang hobi main burung, lihat perempuan. Mana menang kalah? Mana menang burung atau perempuan cuma? Perempuan. Mana menang perempuan atau burung tuh? Ente yang hobi misalnya main motor tuh. Ini ada motor cakep, ada perempuan cakep. Ente lihat mana? Dua-duanya. Jadi kalah semua tuh. Sampai tadi itu burung yang terbuat dari emas itu cakep dengan apa tadi? Seorang perempuan yang cantik. Nabi Daud Hasan langsung lihat itu. Sampai tergagum-gagum dengan perempuan yang sangat cantik tadi. Kemudian wahanat min hadda fadatu. Selesai mandinya, fa'ab sarat zillahu. Ini perempuan ngelihat kepada teduhan yang ada di dekat dia. Ada pohon tempat teduhan, dia lihat. Kemudian pada qadat sya'ruha, diurain rambutnya tuh perempuan tuh. Udah sampai di tempat teduhan pohon, ini perempuan langsung apa? Terbuka rambutnya, terurai rambutnya. Faqad ta badanaha, itu rambut nutupin semua badannya. Fazadahu ijaban, makin kagum lagi Nabi Allah SAW. Ini perempuan cantiknya luar biasa. Dilihat di kebun lagi mandi cantik. Udah kelar mandi, diurai rambut tambah apa? Tambah cantik, ya Allah. Setelah itu, masalah anha, ditanya, itu perempuan siapa? Itu laki begitu tuh yang normal tuh. Itu kan begitu kan, lihat perempuan. Itu siapa itu? Oh, si bulan anak mana? Anak swadaya. HP-nya berapa? Emang dasar. Gak punya handphone, teleponnya. Gak punya telepon, mati aja udah. Kan begitu kan, hanya itu perempuan siapa, namanya siapa, terus apa, nomor HP-nya berapa, kan begitu tuh. Pengen tahu ini perempuan, cantik luar biasa, anak mana nih, anak pun sayur, itu Asep. Ada gak Asep orangnya? Gak ada Asep nih? Oh enggak ada Asep. Lagi-lagi narik kan itu. Ajak subhanaman layak lemu kodrah hukum. Walau yang belum meluasi mudah supaya kau enggak berhenti itu. Dapat lagi. Kau udah ngaji. Sian. Nanti amalin tuh ya, subhanaman layak lemu kodrah hukum. Wairuhu walau yang belum meluasi mudah. Kita tahu amalin tuh. Yang pengen kawin, yang udah kawin, yang lagi kerja amalin tuh. Amalin. Tapi ini jangan lupa, ente dapat rezeki yang lebih atau bahkan banyak, tetap ngaji, jangan nggak ngaji, jangan ke Asep. Tetap ngaji ya, malin tuh ya, sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya ya. Subhanaman la ya'lam muqadrahu khairuhu wa la yablughul wasifuna sifatahu. Ente yang dagang, yang usaha, yang kerja, yang bisnis, amalin tuh. Subhanaman la ya'lam muqadrahu khairuhu wa la yablughul wasifuna sifatahu. Jadi begitu ya. Ditanya sama Nabi Dawud ini. Ini perempuan siapa? Faqila lahu. Langsung dijawab. Innaha imra'atu awriya. Itu istrinya Awriya. Itu istrinya siapa itu? Awriya. Awriya bin Hanan. Fatalaba minhu an yutalliqaha.
Langsung Nabi Daud minta kepada Auria untuk mencerai bininya tuh. Kan boleh kemarin tuh ya. Tadi Nabi Daud boleh. Kalau ada laki-laki yang demam kepada perempuan lain, udah punya selamin perempuan, maka boleh. Ini syariat siapa tuh? Nabi Daud ada salam. Ini orang minta kepada suaminya untuk apa? Cerain bininya. Kemudian ini orang langsung nikahin bininya. Itu diperbolehkan. Tapi di syariat Nabi Allah, Daud alaihissalam. Fadalika liyatazawwajaha. Untuk dinikahinya. Fadalika jaizun min ghairi naqid. Itulah diperbolehkan. Tidak diingkar lagi, diperbolehkan. Syariat Nabi Daud diperbolehkan. Kalau laki-laki yang pengen kepada perempuan yang sudah punya suami, diperbolehkan. Minta ke suaminya untuk diapain? Diceraiin. Kemudian ini laki-laki yang minta langsung apa tadi? Nikahin. Diperbolehkan di syariat Nabi Allah Daud alaihissalam. Kita nggak boleh begitu ya. Illa kecuali anna Daud alaihissalam, bahwasanya Nabi Daud alaihissalam li'udhami manzilatihi, karena begitu agungnya kedudukan di hadapan Allah, wartifai martabatihi, dan tingginya martabat Nabi Daud alaihissalam di hadapan Allah, wa ulwi sya'nihi, dan tingginya keadaan beliau di hadapan Allah Subhanahu wa taala, la yanbaghi lahu an yas'ala rajulan laisa lahu illa imra'atun wahidatun an yanzila anha. Enggak boleh minta kepada seorang laki-laki yang sudah punya bini tapi bininya cuma berapa? Satu doang. Ini si Auria bin Hanan punya bini tapi cuma berapa? Satu doang tuh. Di setia bininya. Bukan setia, emang enggak punya duit. Ya, satu doang bininya terus ini. Kemudian dia minta enggak boleh sebenarnya. Kayak tazawwajaha ma'a kathratin nisa'ihi. Kemudian Nabi Daud alaihissalam menikahi ini perempuan, istri daripada Auria bin Hanan. Padahal beliau bininya apa? Banyak. Nabi Daud bininya apa? Banyaknya luar biasa. Auria bin Hanan bininya hanya berapa tadi? Satu doang. Diminta cerai oleh Nabi Daud. Kemudian Nabi Daud langsung nikahin bini daripada Auria bin Hanan. Balkan al munasibu lahu an yaghriba hawahu. Yang cocok sebenarnya harusnya Nabi Daud telah mengalahkan hawa nafsunya. Kemudian yang kedua adalah wa yasbiru ala mamtahana bihi, dan sabar atas sesuatu yang Allah uji pada beliau. Jadi Allah uji Nabi Daud tadi dengan apa tuh? Dengan perenggara, dengan perempuan tadi itu. Yang pada akhirnya falidzalika atabahu Allah taala, Allah marahin, Allah tegur Nabi Daud alaihi salam sebab dia melihat kepada perempuan yang bukan apa tadi? Yang bukan mahramnya tuh. Gara-gara ngelihat perempuan kepada yang bukan apa tadi? Yang bukan mahramnya. Jadi ente begitu ya. Ente pengen enak ibadah, pengen enak baca Quran, usahain tuh mata ente jangan apa? Jangan ngelihat. Kalau nggak sengaja boleh nggak? Boleh nggak masalah. Lagi ke pasar nih kita naik motor nih. Perempuan cakepnya luar biasa. Lihat begini boleh nggak masalah. Tapi udah lewat jangan diapain. Oh, jangan begitu, jangan. Terus begitu aja udah, sampai nabrak baja gitu. Wah, pokoknya di perempuan gitu. Jadi nggak boleh, berkali-kali tidak diperbolehkan. Sekali doang nggak sengaja diperbolehkan kayak begitu. Kali doang nih, ente lagi naik motor, lagi naik sepeda nih. Nggak sengaja, ada perempuan sekali batang, ente lihat, boleh nggak begitu? Boleh, tapi jangan diapain. Jangan tengok begini, jangan terus kayak Ariel gitu kemarin tuh. Dia pura-pura ngipas gitu, kan manteng tuh. Oh boleh terus begini nih. Karena melihat, bokor-bokor. Apa kode? Nah begitu ya. Jadi inti laki perempuan jangan suka mandang kepada yang perempuan kepada laki-laki yang bukan mahramnya, yang laki-laki kepada perempuan yang bukan apa tadi? Yang bukan mahramnya. Wa qala Daud alaihi salam ibnihi Sulaiman alaihi wassalam, berkata Nabi Daud alaihi salam kepada putra beliau Nabi Sulaiman alaihi wassalam, kata beliau apa? Ya bunayya, wahai putraku, imshi khalfal asadi wal aswadi ayil azimi minal hayati. Jalanlah engkau di belakang singa dan di belakang ular yang besar. Kalau pengen jalan, jalan di belakang apa tadi? Belakang singa atau jalan di belakang ular? Ular yang besar. Wala tamshi khalfal mar'ati. Jangan jalan di belakang perempuan. Makanya ada adabnya tuh. Ente ada di sini nih. Misalnya nih, ada perempuan ada apa? Laki. Ente usahain jangan apa?
jangan jalan di belakang perempuan, tapi di depan apa? Depan perempuan, itu kan teman lah perempuan, kita diatin, mau cakep juga di bodinya. Gak boleh begitu tuh. Jadi kalau kita ada perempuan, usahain kita duluin dia, biar kita duluan tuh, begitu. Ini pesan dari Nabi Rasul pada putra beliau ya, jalanlah engkau di belakang apa tadi? Di belakang singa dan di belakang ular yang sangat besar, tapi jangan jalan di belakang apa tadi? Belakang seorang perempuan. Kenapa demikian ini? Ini keterangan ada ini. Waqala al-Mujahidun, berkata al-Mujahid radiyallahu ta'ala huwa rahimah, idha akbalatil mar'atu, kalau seorang perempuan dia menghadap kepada kita, jalasa iblisu ala ra'siha, iblis duduk di atas kepalanya. Kalau kita ngadapin perempuan, itu iblis duduk di mana tuh? Kepala perempuan. Kita kan gak lihat. Kerjaan iblisnya apa? Fazayyanaha liman yanzuruhu, dibikin dibikin hias, dibikin enak tuh, dibikin nikmat mandang ini perempuan. Kayaknya enak karena perempuan. Itu kan begitu kan gitu kan? Kan begitu kan? Nanti enggak ngaku lagi. Begitu enggak itu? Perempuan ngadep nih ente nih, ente di sini depan-depan tuh. Ente liatin, enak enggak tuh? Enak apa? Enak sendirian deh. Enak. Karena iblis duduk di mana tadi? Kepala itu perempuan, dibikin enak kita ngeliat itu perempuan berjam-jam kuat mata kita itu, kita liatin perempuan dempak mati itu udah enak. Kita liatin. Wa idza adbarat, kalau ini perempuan di belakang kita, tadi depan kita perempuan, setan duduk di atas, iblis duduk di atas kepalanya. Kalau perempuan di belakang kita di belakang dia, jalasa ala ajizatiha, iblis duduk di atas bokongnya. Coba ente laki-laki jalan di belakang perempuan, apa yang kita lihat? Apa yang kita lihat? Palanya atau bokongnya? Ya gak ngaku lagi. Yang ente lihat apaan? Yang laki-laki apanya? Bokong ente, pura-pura bohong dan barang. Ente gak bukan seorang soleh sama anak-anak. Ente di belakang ente, depan ente perempuan tuh, ente liatin apaannya? Bagian badannya, kepalanya, kakinya, bokongnya. Yang pertama apanya? Ya Allah, kayak garasi mobil. Baru lihat betisnya. Awalnya apanya? Bokongnya dulu. Karena iblis duduk di situ. Itu begitu tuh. Ya Allah. Jadi kalau depan kita, iblis duduk di atas kepala itu perempuan. Makanya kalau kita ada perempuan, yang entret apanya? Muka apa badannya? Muka dulu. Wah, mukanya lapan nih. Mukanya lapan nih. Baru lihat yang lain. Kalau depan tuh, pas hadapan, ya mukanya lima. Ente udah dosa nyelak lagi. Ada lagi yang dosa berkali-kali. Ada laki-laki gondrong, bodinya cakep. Jangan menyebalkan dia, rambutnya panjang ada laki-laki. Lemes kakinya. Dia kan bohongnya tuh. Pas madem begini, setan. Antena. Jadi gitu ya, jadi setan itu begitu, iblis begitu ya. Kalau ingat kita ada laki-laki, ada perempuan, maka iblis duduk di atas tadi. Gas kepalanya itu. Makanya kita lihat perempuan apanya? Mukanya, wajahnya itu, kalau pas hadap depan. Tapi kalau di belakang kita, maka iblis duduk di mana tadi? Di bokongnya. Makanya kita melihat apanya tadi? Bokongnya itu. Kayak gitu ya. Allahu a'lam. Assalamualaikum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.